Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak, Petra kini di tukang pangkek Morfan, di Alur Laut. Sabanta lai ka mangarek abuak. Ikuti taruih Opetra Kolak. Ini fungsi. Dunsanak, kini wak mangarek abuak. Di ma namo ko? Di pangkek, namo ko? Morfan. Ko di Tanjuang Priuk, ma dunsanak. Kebetulan tukang pangkeknyo lai urang awak lo, ko mah sakampuang lah awak. Kaba dari Koto Anau kampuang ai. Iyolah. Morfan. Jadi, kalau Petra ko mangarek abuak, indak amuah di barber shop. Nyo tukang pangkek sabana. Tapi kalau barber shop, indak rancak rundiang. Bayia mahal lah. Mahal lah. Rancak mangarek abuak di tampek tukang pangkek. Abuak kalau panjang ndak rancak dicaliak urang. Rancak panjang abuak, urang maleh se mancaliak. Tapi kalau singkek abuak model iko, induak-induaknyo mandakek se lo nah. Kan? Iyo, apolai pitih kaba lah. Tu induak-induak mandakek sae. Iyo. Makonyo Petra ko, nyo acok mangarek abuak ka langganannyo di siko. Tapi ado cocok dinyo. Kalau cubo lo ka salon rancak-rancak tu, dah pueh awak tu. Bagai se. Nyo model beko abuak, beko abuak, dak rancak bantuak. Kalau dipanjang abuak meter ko dak lo rancak bantuak. Tapi muko awak tu, awak kaliang kan. Kok panjang abuak tu kaliang bantuak, bantuak tu kan dak rancak. Panjang abuak tu kan, tu dak rapi lah. Bantuak baru bantuaknyo. Tapi ado juo urang nan cocok rambuik singkek, ado nan cocok rambuik panjang. Nah, kalau model-model awak ko, ako singkek rambuik cocok. Nan balah tangah tatap. Tapi itu ciri khas dari dulu. Dari gading-gading dulu. Nyo balah tangah. Ha? Yo, gading-gading dulu, dak bujang-bujang. Jadi urang, uda ko tukang pangkek ko nyo urang awak ko, urang Solok lo, ma nyo Muaro Paneh tingga. Muaro Paneh ma tingga lah? Koto Kaciak. Jadi dunsanak ko nak mamangkek Tanjuang Priuk kamari singgah. Nyo lagak lamak karek nyo. Walaupun nyo pakai ninja-ninja masker tu, wajahnyo dak kelihatan dah. Tapi kalau nyo buka masker tu, masuak abuak tu mancung ah. Iyo. Di TV aja ko setek ah. Ko di TV ah. Mangarek abuak ko paralu sabulan, sakali sabulan lah, nak. Minimal sakali sabulan. Kok sakali 2 bulan mangarek abuak, panjang abuak awak, maleh urang mancaliak awak. Kalau duo kali saminggu capek tu tukang pangkek kayo ka bai. Jadi, idealnyo mangarek abuak ko saminggu sakali yang harus sanang. Baa Petra, baa kok dak di salon mangarek abuak, baa tukang pangkek, wai turun taragak, wai tu, wak randah ati tu sanak. Dak banyak carito, randah ati pun. Makan di warteg kadang-kadang, gai. Mangarek abuak tukang pangkek, turun taragak dek awak. Urang kadang-kadang kalau jadi apo kan, mangarek abuak di barber shop termahal, ya kan? Kalau no facial di termahal, awak dak ado barang tu. Bia urang kampuang tu nak. Awak lahia talang. Malah pernah awak ka salon apo, tukang pangkek rindu sampai kini. Jadi banyak nan mangusulkan karek lah abuak dah Petra lah panjang bana, jadi karek malah. Pintak buliah kandak balaku kecek uda. Uda sia namo dah, cuman wajah dak taliak lah. Nyo ado urang nan cocok panjang abuaknyo. Metal, ya kan? Kalau abuak panjang metal, kuliknyo barasiah andaknyo. Badan agak langsing. Tapi kalau badan agak buak, kulik agak kaliang buntang, model ko panjang lo abuak awak. Bantuak baru bantuak jadi. Bantuak si Bigau bantuak ni. Ha. Itulah dari sana. Wah, pada ka mulai gagah nak. Mulai rancak nah ko. Ha, mulai rancak. Banyak lah ko, ado agak tigo urang tadi ka manunggu lah, antri. Di sekolah aku eh. Morfan namo nah. Morfan ko sia lah, Bang? Nan tukang pang. Morfan, Morfan namo nagari. Singkatannya? Morfan, Morfan gitu kan. Urang awak ko jadi cadiak lah. Sia Morfan ko namo urang Balando, kali tu indak. Kiro Morfan eh. Ha, tu urang awak di Jawa. Urang awak ko jadi cadiak. Tak jadi cadiak. Hanyo sari bodoh sudah tu urang nyo jua lah. Nah, tu urang awak. Nah, ko lokasinyo ko di Jalan Alur Laut. Nah, awak kamari se mangarek abuak yang ado di sana, dak ado pek nan lain dah. Pek nan lain tu dak cocok lah. Kebetulan awak tinggal di siko lah. Nah. Ado gagah kiro-kiro sanak lai. Kok buruak kecek buruak. Kok gagah kecek gagah, yo lah. Ha. Biaso lah, memuaskan lah. Amak-amak biasonyo suko nah, kalau abuaknyo singkek-singkek tu. Kalau agak panjang abuak tu, anak sia panjang abuak tu. Zaman anak sia nan panjang abuak, apolagi abuak sampai ka pinggang laki-laki. Apo sampai ka mato kaki, ado lo nak kawan model itu. Dah, Pak, panjang abuak, tapi cocok ajo wajah awak lah. Kalau panjang abuak, awak dah malakah awak lah. Jadi lamak siko mangarek abuak 15.000 nyo. Anak-anak 13.000. Murah meriah. Ha, kalau nak ka bajangguak 5.000 lo kaba ya. Ha, kalau nak botak licin, ha, tu 20.000. Ha? Dak ado sampai 50.000. Murah ya. Kalau nak sudah, nah, agak berubah bantuak Petra, nah, agak gagah dia macam dulu. Patang berubah bantuak awak. Wah, gagah-gagah dia lah. Ha. Petra ko dari dulu dunsanak abuaknyo balah tangah taruih sajo. Sangkek gadih-gadih dulu. Sampai kini. Dulu badan lai agak langsing, kini lah sakadar kabau. Bah? Doron Bondi, eh, indak lah. Doron minyak tanah. Doron minyak. Hah? Doron Bondi. Doron Bondi apo? Doron Bondi kan kadang. Iyo, iyo. Lain. Doron Bondi kadang bana. Apolagi Doron Mita. Doron Mita ko doron minyak tanah. Lain ndak sakali-sakali itu nyo. Mangarek abuak, eh. Kalau karek abuak awak, ringan kapalo awak lai. Jo kutu-kutu bakurang nyo nah. Dah. Batombe malayang. Batombe malayang, bakurang. Tu kok mangarek abuak. Banyak juo urang antri di balakang awak, ado agak lapan urang lai. Dak tasandu-sandu, mutah buliah dinyo. Dibuka dari jam bara lah? Dari jam 9. 9 pagi sampai? Jam 9 malam. Dunsanak dari 9 pagi sampai 9 malam tu. Tapi tidak mulai udah pulang awak lai. Iyo kan? Jadi profesi urang awak ko banyak di Jakarta ko. Ado nan pakai rambuik, ado nan mambaok oto, ado nan manggaleh kaki limo, ado a lai, ado rumah makan, Umumnyo urang awak ko barasiah-barasiah di Jakarta. Karano urang awak ko gigih. Gigih mancari pitih. Kadonyo nan maleh-maleh ka bakokoa, karajo pitih dak ado, ado lo nah. Nah, tu urang awak. Nah, urang mangareh apuak ko, kabanyakan urang Solok, nah, urang ma lai? Solok, Padang Panjang banyak. Solok, Padang Panjang. Payokumbuah ado nak? Payokumbuah, alun pernah mandanga. Pariaman. Jadi, nan mangareh apuak ko, urang Solok, urang Payokumbuah, urang Pariaman lah. Sijunjuang. Sijunjuang. Itu kabanyakan urang awak mangareh apuak. Itu urang awak. Iyo, iyo, iyo. Dah baa lo, iyo, Mon? Kok nan manggaleh banyak urang Pariaman, nan manggaleh nasi, ha. Nasi yang urang awak, tu urang Bukittinggi, nah. Pasisia. Banyak tu. Manggaleh bumbu. Urang pasisia banyak, nah. Ha. Jadi urang awak ko banyak profesi tergantung daerah sorang-sorang. Tergantung daerah sorang-sorang. Tergantung keterampilan, Pak. Tergantung keterampilan. Ado juo nan jadi pejabat, gai. Ado nan jadi urang manggaleh ameh, manggaleh ameh umumnyo banyak urang Bukittinggi, nah. Manggaleh ameh tu, mungkin ado yang Padang. Ado Padang Kota, Bukittinggi, nah. Toko kopi, toko kopi ka ma? Kopi Payokumbuah, nah. Baru sanak cogak idea kan? Ha, iyo. Nyo kok dikarek jo abuak jo cogak jo arinyo. Kok dak dikarek-karek abuak panjangnyo sampai ka bahu, ka bantuak lo bantuak awak. Iyo. Apo tukang cukur pangkai rambuiknyo ko, ado surang lai sinan nah. Nyo rami. Nyo urang awak jo, panghasilannyo 15 juta sabulan. Iyo. 15 juta sabulan, jadi 4 juta, 5 juta sahari lah. Kan lumayan tu nah. Ayo, pai dia tu. Ha, iyo. Ha, kini tingga di apo lai ko, daerah mano tu? Kieh. Ha, di Kieh namo nah. Jadi jangguik-jangguik nan singkek-singkek, tabongka inyo. Ha, pokoknyo harus hati-hati kalau sanak. Kalau hati-hati nyo takarek talingo nah. Ha, ni dak paralu, dak bisa manggarik bana lah ko. Dirapian saketek lah. Sudah ka bantuak urang, bantuak peta, tapi indak lah. Kalau singkek abuak ko, jadi awak rapi kelihatan. Ha, jadi bajalan awak, sanang urang mancaliak. Itu sanang urang mancaliak nah. Apolai amak-amak. Eh, coga lah dia. Nak sia, aduh, nah itu. Ya kan? Itu lah panjang abuak ko ya. Gibau-gibau namo nah. Pandai urang mancaliak nah. Jadi kurisinyo duo rencana. Kok ampek je, tamu dah. Duo lah, lah. Nah, eloknyo banyak bana. Selengko je dak, selengko je dak tasanduak-sanduak dah. Nah, apolai kok ampek, kok ampek lo karyawan, eh. Nah, oke, rencana, nah, bantuaknyo lah salasai nah, ya. Nah, jan lupo subscribe dan like channel Opetra Kola. Sampai basobok di lain kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.